سلام تخطات نايز channel كما تكونوا تبوك تكونوا ناي وتر تمنيتنا يوم لومون كوترو نخل ميديا فتشنا أقداس النزلوهم ميديا ناي عالم ولا حتى هيبو دزارب اللو من ديسكاس قبر اللو مزلو أرسات كرينا بلك قاعد ما زقبهم أرسات وصلوا زخونيهم عبيت أرسات عالمنا البوليتيكا عالمنا وتدراون تعاون مدينة عالمنا عبت الواز قبر زلو أرسان رينا نسودما بمن قد يوكرين أمونغو يوكرين روسيا زقبر زلو ملو بعرابة وعالم بملو حيل الساتفو زلو كنتات كرينا حدش ملك نايتو كينا الدماء درو جميرو أزارة بارستكاب زخون حيال معلتات برقا حيال معلتات حليف له انتهينا نبلز لنا أمريكا جو بايدن أبتت مرحنات جو بايدن أبنى مودة تاكلته ورحناتو حدا قد نيوسانه ني تي أتحكم بالسبهال ننوح كخيز غل حدا قد نيوسواراتنا أمريكا بفقادنا أمريكا بناء ساتلايتنا أمريكا بالنافيجيشن سيستم أمريكا ستقيمهم أوش تراشان كهربو كم زفقدون راشاد ما قبل ملسني كل راوكت مخانا جيرانيرا ساب حجي راشاد قبل ملسها هيبتنا لكن كلمة الكعنا قبل ملس كتب مخانا قلنا جيرالا درو نتي ناي معربة وعالم دما جاو فتيرو للو اسكابي بتسحنا لنا بزيان جمر. Escalate to de-escalate. It's an old playbook used by the Soviet Union. First you raise the stakes very high, then you wait for the other side to blink, to de-escalate. Both Russia and Ukraine appear to be using this playbook. Today the United States shut its embassy in Kiev. They're expecting a significant Russian airstrike on the city. To be using this. So escalate to de-escalate زبل استراتيجي أبحر السوفيت زتكمل زنبوريا تبدل لانتاي مالتي سو كلت حيلتات تفاتيتو مبزلولو قدمي أطوارنا نورد وي والنابزة نمسا قالك قدمي مبال كانت كوينات مليسكا تحيلو تبرتعو تحادة أنصار كازلو بقى يأخلنك ساب زبل مالتي سلازي نجدن زبرت حيلة تتكم كساب حادي خا علاش زبل تحريونا أولاك مت زبل أجابك هيدا إن نرزلنا يتمدلا at the end of the day نريزلنا يوكرين لروسيا كتحمل له تقولات عزيز أبيبيو we all know that نساتهم ونفولت وهم everybody knows that تنهين لهم كروينا نا روسيا وتهدروا عقم نا يوكرين بزمتاتنا هيكونن قدم زمتاتنا هيكونن حج ما بالزبالة زم بالسفح من قدي هيكونن مسناتهم مسناينيته وين زمتاتر حيل كم زلوا روسيا يزن جرزلوا أنا يكون كم زول زلوا عبيت بوليتيكانياتنا يوكي نعوك زارب خلو كسمع كويس إنهله وتدروا عقمي مخالص لسانو أمريكا فنجك صد كتقوموا وسينهم هلو بوتدروا عين كل يو كتقوموا لي بالكمن يلوم نخالط دتن كوز نبر فنجتات نعوك كتقوموا لتم سراويتنا راشا كون دخون تطوي بلنا يلوم تنين لهم رينا سود انتي علامات playbook. Today the United States shut its embassy in Kiev. They're expecting a significant Russian airstrike. So أب كمي ستو سنة جزية أمريكا إمباسنا تاع يوكرين كتعصو تجديدان إيرا مهنياتو نايتي شدشت ميسايلات جيروم زود قوة مجمرة تجيمهم بلا يوكي ميسايلات أتكعمال لو يبهلالو السون كرينا حفشة نزو كله أبقى مدبمتاو بتيجي تجبر زلو كنتات مالتيو دايراشا جورا متسيت بيسلو زلو أمريكا إمباسنا تاع أب يوكرين أب كييف مالتيو كتعصو كم استجددت يوزن جرزلو مجمرة عبتي بوليتيكا وقداي كي كنا خلنا تهدروا كنتات اسكندر أيو. Just talk to us about this reported use of the Storm Shadow. Yeah, it's been interesting, Kamali, hasn't it, that we've known that the Storm Shadow has been actually being used by the Ukrainians for well over a year now. And actually, when it was first released by the UK to be used, my understanding was that they said to President Zelensky, as long as it's used within the law of armed conflict, you can use it wherever you like. Is it true that longa ti Storm Shadow missiles بحالي ونا يوكيو تايلاند ردالنا نابزي إزي لنكنا كم حدش أطوار زعته وجيري زميلي هذا زارب ولا زلوا تحققن بعلو ببلوس أنهم زأطوار زي كم بجمريا يوكرين تتكمل زنبرة أطواري أبتعودوا كينات كم توز خلوا تكم زي اللي فلوتيو كم بجمريا يتكملوا نيرم أبيك يتكملوا نيرم أبتي عودوا كيناتنا يوكرين زلوا يتكملوا نيرم أبتنا عتاتهم من اللوجستيكا ونقل ملي حق زنا زول ويتكملوا نيرم نتعود كينات نتميزان كينات كغير زخل بفتصم عقمية باللون اتون كوت كغبرو زخل حجي انتاي ابتي وشت كتماتات زخون يكون بوتاتات بمهراب سمعتنا راشاويان بمتن كافنا بكالم ازن كوز دي يخل كينات نامني كل راون ابقلن كوز دي يخل دامبر ابتعود كينات زتقمول زنبرو مخاني ولا ونتي اتاكم سبال زلو كابزنا ايزي نا يوكي قرب حلف زباله راح كيلومترات خيد خل خون 300 كيلومتر خيد خل خون كينو حالي فقد فلوي عقمي ويفلوي أسوار يكونون زي أبتو كينات زتكملهم زنبرو أسوارنا نزارب زلنا أنتي تفلوي ناتناتو ناوشتي راشا
ንኽትኮስ የፍቅዱ ስለ ዘለው ጥራዩ ትፍልዩነት ገይርዎ ዘሎ እምበር ኣፅዋር ራሽያ ፅቡቅ ጌራ ትፈልጦ ኣፅዋር እዩ It was only subsequently that America got a bit more nervous, particularly when Ukrainians moved into Russia itself. They become a lot more nervous, and therefore they want to have a sort of a harmonised view about this. Now that the US has said that the ATACMS missile can be used into Russia, we understand now that the British government is not likely to make an announcement about it. It's almost certainly a phone call to President Zelensky. Just get on with it. The Storm Shadow missile, an incredibly capable missile. We've got the ranges here. So ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ስቶርም ሻዶው ዝበሃል 155 ማይልስ ዝብልዎ ሜቢ 250 ዲወላ 260 ኣቢሉ ኪሎ ሜትር ክኸውን ይኽእል እዩ በቲ ሓደ ድማ እቲ ኣታክምስ ዝብልዎ ዘለዎ ናይ ኣሜሪካ ድማ ካብኡ ንላዕሊ ሞ ሬንጅ ኣለዎ እቲ ንሪኦ ዘለና ድማ ኣበይ ከጥቅዕ ከም ዝኽእል ብኪሎ ሜትራት ካልኩሌትድ ገይሮም እዮም ዝነግርዎ ዘለዉ ግን ፊኑ እውን ክኸይድ ይኽእል ክኸውን ድዩ ከምኡ እውን ካበናይ ቦታ ናይ ዩክሬን እዮም ዝትኩስዎ ዘለውን ኣገዳስነት ስለ ዘለዎ እዩ The Storm Shadow, the advertised range of the model that they've probably got is about 155 miles. The ATACMS range just slightly more than that outside, but it's quite deep inside the territory. It's the sort of targets that headquarters, logistics supply lines, energy headquarters, all the sort of things that Russia's been striking Ukraine. It's exactly the sort of thing, precision strike. One of the challenges, of course, is that Keir Starmer will not want to be drawn because he wants to be made a target here. But I suspect that ንሳቶም ከምዚ ብዛዕባ ኣፅዋር ንውሽጢ ራሽያ ዝሃርም ክዛረቡ ከለዉ ሓደ ናይ ሌበር ዝበሃል ፖለቲከኛ ዝነበረ ኣብ ኤክስ ስታይል ፅሒፍ ነይሩ ሕጂ እውን ፖለቲከኛ እዩ ዘሎ መስለኒ ጀረሚ ኮርቢድ ዝበሃል ሓደ ካብቲ ናይቲ ማጆሪቲ ከለውቶም ሌበር ናቶም ሓላፊ ዝነበረ ይመስለኒ እንታይ ዝፅሒፍ ነይሩ ፕራይም ሚኒስተር ኪር ስታርመር እንታይ ገብር ኣሎ ኢሉ ምስ ሓንቲ ኒኩለራዊት ሃገር ንዩከይ ንኩናት ኣብ ኩናት ይእትይዋ ከም ዘሎ ንህዝቢ ክሕብር ክኽእል ኣለዎ እንታይ ዓይነት ፅልዋ ከምፃሊ እዩ እንታይ ክኸውን እዚ ኩነታት እዚ እዚ ውሳነ ሂብናዮ ዝሂብዎ ዘሎ እዚ ፕራይም ሚኒስተር ኣብቲ ትመርሕነት ናቱ ምስ ራሽያ ኩናት ኣውጅና ከም ዘለና ክርዳእና ክኽእል ኣሎ እዩ ምክንያቱ ራሽያ በቲ ናታ ዶክትሪን በቲ ናታ ሕጊ ናይ ኒኩለር ዝኾነ ኒኩለራዊ ሓይሊ ንዘይ ኒኩለራዊ ሓይሊ ኣፅዋራት ሂቡ ሓጊዙ ናብ ውሽጠይ ክሃርም ተጀሚሩ ክልቲኦም ኣብ ልዕለይ ኩናት ከም ዝኣወጁ እየ ዝፈልጥ ኢላ ስለዚ ኣሜሪካ ኣብ ልዕለይ ኩናት ኣውጃ ኣላ ዝብል በቲ ዶክትሪን ናይ ራሽያ ተበፂሑ ኢሎም ምክንያቱ እቲ ኣታክምስ ናይ ኣሜሪካ ቴክኖሎጂን ኣፅዋርን ስለ ዝኾነ ኒኩለራዊ ሃገርካ ስለ ዝኾነ ድሮ ናይ ኣሜሪካ ኩናት ኣውጅ ከም ዘሎ ከምኡ ድማ ዩኬ ኣሜሪካስ ነብሳ ዝኸኣለ ሓይሊ ዘለዋ እታ ዩኬ ግን ምስ ራሽያ ኣብ ኩናት ኣትያ ከም ዘላ ቴክኒካሊ ዝፍለጥ ኣብ ዝዋን እዚ ስለዚ ራሽያ ንዩኬ ክትሃርም እያ ወይ ገለ ኣይኮነን እንታይ እዩ ሕጂ እቲ ናይ ራሽያ ካልኩሌሽንስ ክሳብ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ወላ እኳ ከይትኩሱ መጠንቀቕታ እንተነበረ ተኪሶም እውን ብዙሕ ለውጢ የምፅኦም ኣለዉ ሕጂ እቲ ናይ ራሽያ ሽግር ዝብልዎ ዘሎ ኣብ ጋዜጣታት ናይ ራሽያ እውን ወፂ ኢሎም ኣብ ኤክስ ዝብርዎ ዘለዉ ካብ 6 ቦምባት ተተኪሱ ሓንቲ ኣብ ሓደ ቦታ ስለ ዝሃረመት ሳልሳይ ኩናት ዓለም ወይ ኒኩለራዊ ኩናት በዚ ክጅምር ቅቡል ኣይኮነን ዝብል ህዝቢ ኣሎ ኣብቲ ዓዲ ካብቲ ኣብ ራሽያ ዘሎ ማለት እዩ ኢትስ ትሩ ወይ ትኩሱ ኣለዉ ናብ ዓድና ነቲ ቀይሕ መስመርና ሰጊሮም ኣለዉ ግን ኣትሊስት እዚ ዳመጅ ከማን ኣይውረደን ኣለዉ ዓብዪ ዕንወት ተወሪዱ ወይ ገለ ሓደገኛ ቦታ ተተሃሪሙ ምኽኑይ ክኸውን ይኽእል ግን በዚ ሕጂ ዘሎ ሶፋር ግን ምኽኑይ ኣይኮነን ዝብል ኣርጊመንት ኣሎ እቲ መንግስቲ እንታይ ይብል ክሳብ ሕጂ መግለፂ ይሃበን ኣሎ ብሓፈሻ ንፁር ዝኾነ ማለት ነቲ መጥቃዕቲ ዝተኻየደ ኣመልኪቱ እቲ ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ራሽያ ነጊሩ እዩ መጥቃዕቲ ከም ተፈፀመሉን ነቲ መጥቃዕቲ ድማ ካብተን 6 ዝተተኮሳ መጀመርያ ዝተኮስዎ ናይ ኣሜሪካ ኣታክምስ ተጠቂሞም ዩክሬን ዝተኮስዎ 5 ካባተን ከም ዘምከንዎን ኢንተርሰፕት ከም ዝገበሮን ሓንቲ ድማ ተሃሪሙ ከሎ ፍርቅናቱ ወሪዱ ኣብ ሓደ ቦታ ከም ዝሃረመ ነጊሮም ኣለዉ ናይ ዩኬ ድሕሪኡ ከም ስቶርም ሻዶውስ ካ ተጠቂሞም ይበሃል ኣሎ ግን ዝኾነ ምልክት ናይ ዝሃረምሉ የለን ኣብታ ቀዳመይቲ ሓንቲ ቦታ ከም ዝሃረሙ ሓዊ ካብ ሓደ ቦታ ክወፅእ ከሎ ተራእዩ ቪድዮ ይዘውር ነይሩ እዩ ስለዚ እቲ ሓደ ሚሳይል ናይ ዩክሬንሲ ዕላሙ ከም ዝሃረመ ምልክት ተራእዩ ነይሩ እንተቶም ካልኦት ግን ተተኪሶሞም እቲ ናይ ራሽያ ኤር ዲፈንስ ሲስተም የምክኖ ስለ ዘሎ ይመስለኒ ይትኩሱ ከም ዘሎ እዩ ዝነገር ግን ውፅኢት ናቱ ኣይተፈልጠን Already, even though there aren't many of these missiles left in the war stocks for President Zelensky, we've reports that most of the Russian fighter jets have already moved their basing further out away from Ukraine. Why does that matter? It certainly protects them, but it makes it a lot more difficult to do trips in and out of because you've got further to go. So እንታይ ዝብል ዘሎ ራሽያ ነዚ ክክድቦ ኢና ክወሃብ እዩ ገለ ክብሉ ነዊሕ ግዜ ስለተወሰደ እቲ ነፈርቲ ናቶም ኤርቤዝስ ናቶም ኣብቲ ከባቢ ዝነበረ ገዲፎም ነፈርቲ ናቶም ኣርሒቆምን እዮም እዚ ሬንጅ ኪሎሜትራት ዝብልዎ ዘለዉ ኣፀቢቖም ኣርሒቆም ኣቐሚጦምን ከም ዘለዉ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እቲ ብቐረባ ክህረማ ከም ዘይክእላን ከምኡውን ዝከኣሎም ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣብቲ ከባቢየን ገይሮም ከም ዘለዉ ፍሎት እዩ ብሓፈሻ ግን እቲ ኩነታት ኣብ ከመይ ደረጃ በፂሑ ከም ዘሎ ንርኢ ኣለና
እጅቲ ካልእ መልክዕ ናይቲ ኩናትካ ክንረኽብትን Ukraine has dismissed warnings of a major Russian missile strike, blaming a psychological operation that it says is being carried out by Moscow. With the Ukrainian capital on alert, several Western nations, including the United States, closed their embassies in Kyiv in response to the threat. A day earlier, Ukraine used U.S.-made missiles known as ATACMS for the first time to hit an ammunition depot inside Russia. The Kremlin says a new phase of the So እንታይና ንርኢ ዘለና ብሓፈሻ እቲ ዓውደ ኩናት ኣዝዩ በርቲዑ ከም ዘሎን ወላ እውን ንኣብነት ናይ ኣሜሪካ ዕላማታት ክትሓርም ከም ትኽእል ራሻ ፍሉጥ ስለ ዝኾነ እቲ ኤምባሲ እውን ክዕፆ መሪፆም ዘለው ግን at the end of the day ራሻ እንታይ ክትገብር ትኽእል ሕጂ ማለት እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ካብቲ ንሳ ኣውፂኣቶ ዘላ እንታይ እዩ እቲ ግብረ መልሲ ክኸውን መጀመርያ ብርቱዕ ዝኾነ ናይ ሚሳይላት መጥቃዕትያ ትገብር ዘላ ኣብቲ ውሽጢ ዩክሬን ብፍላይ እዚ ኣሜሪካ ነዚ ውሳነ እዚ ዝወሰንኮ ዝበልዎ እንታይ እዩ ቅድሚ ክንደይ ሕደት መዓልቲ ነቲ ኬቭ ዝበሃል ዘሎ ንዩክሬን ከባቢ 130 ሚሳይላት ዓበይቲ ሚሳይላት ከም ዝተኮሰት ራሻ እሞ ንብዙሕ ዕላማታት ከም ዝሃረመት እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ደያር ነቲ ዓዲ ቦምባርድዮም ዝገብርዎ ዘለዉ ራሻ እውን ሓንቲ ዘይገብሩ ዘለዎ ጌርና ክንወስድ የብልና እቲ ፀብለልትነት ዘለዎም ይርእይዎ ስለ ዘለዉ ናይ ብሓቂ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ከይመፅእ ከሎ ነቶም ዩክሬን ናብ ጣውላ ንክመፁ በፍንጫ ከገድድዎም ኣለዎ በፍንጫ ከምዚ ተለሚኖም ዘይኮኑስ በፍንጫ በጃኹም ሰላምኩም ዝብሉ ክንገብሮም ኣለና ዝብል እዩ ምክንያቱ እንተዘየለ እሳቶም ንክቕፅሉ ምክንያት ኣለዎም እዩ The war has now begun, and it is vowing to respond accordingly. As well as allowing Ukraine to use the missiles, the Biden administration has also given Kyiv the go-ahead to use American landmines. The U.S. Defense Secretary Lloyd Austin says that is a positive step. እዚ ትሪእዎ ፀናሕኩም እንታይ ትሪእዎ ኣለኹም ኣሜሪካ ናይ መወዳእታ ደረጃ ከም ዝተበፅሐት ኩናት በዚኻ ትፈልጥ ነቲ ሰራዊት ናይ ራሻ መዕገቲ ክኸውን ዝኽእል ፈንጂ ክትህብ ጀሚራ ኣላ እዚ ፈንጂ እዚ ኣብ ኩናት ክልኩል እዩ ነይሩ ፅኒሕና ሰምዒና ስለምንታይ ክልኩል ከም ዝኾነ ግን ዝግበር ስለዘየለ ነቲ ሰራዊት ናይ ራሻ ክዓክቶ ዝኽእል እዩ ዝተባሃለ ፈንጂ ናይ ሚልዮናት ዝትመን ንዩክሬን ሂባታ ኣላ ፈንጂ ድማ ክዝርጋሕ ምዃኑ ኣብቲ ዘታይ ማለት እዚ እቲ ናይ ራሻ መጥቃዕቲ ምድፋእ ንሓየለ ይኸይ ስለ ዘሎ ነቲ ሰብ ጠጠው ከተብሎ ትኮንካ ብፈንጂ ካ ጠጠው ከተብሎ ትኽእል ዝብል ካልኩሌሽን ተገይሩ እቲ ፈንጂ ምትካል ክጅምር ማለት እዩ I think እዚ ኣብዚ ከባቢ ኣብ ናይ ተስዓታት ዝነበረ ብፍላይ ንባፅዕ ኣብ መሓዝ ኣብ ዝግበር ዝነበረ ኩናት ሓደ ጅግና ተጋዳላይ ዘዕለለኒ ነይሩ ኣብዚ ከባቢ ደንጎሎ ይመስለኒ ኣብቲ ከባቢ ነቲ ካብ ኣስመራ ዝመፅእ ዝነበረ ሓይሊ ንምቁፅፃር ብብዝሒ ውግእ ይካየድ ከም ዝነበረ ኤግዛክትሊ ኣይዝክሮን እየ ግን ብፈንጂ ጥራይ ዝግበር ዝነበረ ኩናት ምሉእ ለይቲ ፈንጂ ክንተክል ንውዕል ቀትሪቶም ሰራዊት ናይ ደርጊ ምስ መፁ እሱ ክከላኸሎም ይውዕል ኢሉ ለይቲ ተንሲኻ ድማ ምልእቲ ለይቲ ተሃንደሳ ፈንጂ ክንተክል ንውዕል ዳርጋ እቲ ኣገባብ ንጥቀሞ ዝነበረና ንዓና እውን ደፍረሃና ነይሩ ካርታት ስእሊ ኢሉ ግን ከቢድ ክትፈልጦ እቲ ናይ ፈንጂ ፅልዋሲ ብጣዕሚ ሓደገኛ ምዃኑ እዩ ዝነግር ኣፍኮርስ ናይ ኤርትራን ኢትዮጵያ ናይ ደርግን ናይ ህዝባዊ ግንባር ኩናትን እዚ ናይ ክልቲኦም ሓደ ይኮኑ እዚኣቶም ራሻ እውን ሞር ቴክኖሎጂ ዘለዋ ሓይሊ ስለ ዝኾነ እቲ ፈንጂታት ስቂላ ሰራዊታት ዝሰደሉ ኣጋጣሚ ክኸውን ከም ዘይክልን ሃንደሳ ድዮም ዋላ ቴክኖሎጂ ገይሮም ብፍላይ ኣብዚ ሕጂ እዋን ኣብዚ ሕጂ ተበፅሒ ዘሎ ኩናት ነታ ዓውደ ኩናት እተን ድሮናት ከም መካይን ተቀይረን ኣለዋ ናይ ራሻ ብሰማይ ዝበራ ድሮናት ራድዮ ኮናስ ብእግሪ ዝኸዳ ከምዚ መኪና ዝኸዳ ድሮናቱን ገይሮም ኣለዉ ስለዚ ንሳተን ንባዕለን ነቲ ናይ ፈንጂ መውፅኢ ተዋሂብዎን ንሳተን ሰንስ ክገብራሉ ዝኽእላ መንገዲ ክግበር ምዃኑ ፍሉጥ እዩ እቲ ዓውዲ ኩናት ቀልጢፍ እዩ ኣዳፕት ዝገብር ዘሎ እዚ ኸ ንስማዕ ሓንቲ ሚኒስትር ምክልኻልና They're fabricating their own anti-personnel landmines right now. The landmines that we would look to provide them would be landmines that are not persistent. You know, we can control when they would self-activate, self-detonate, and that makes it far more safer eventually than the things that they are creating on their own. All right, for more now, I want to pull in Domitila Sagramoso. So እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ፈንጂታት ንሕና ፈንጂ ክንጥቀመሉ ሓሲብና ዘለና ባዕልና ክንቋፀሮ ንኽእል ኢና ብባተሪ ስለ ዝሰርሕ ድሕሪ ዝተወሰነ ግዜ ከም ዘይሰርሕ ክኸውን ይኽእል ይብሉ ኣለዉ ካልእ ድማ ንሕና ንቋፀሮ ስለ ዝኾንና ናብቲ ዘድልየና ዕላማ ክንኣልዮ እውን ንኽእል ኢና ዝብል ስነ መጎት እዮም ዝጥቀሙ ዘለዉ ደሰይ ምምሕዳር ናይ ጆ ባይደን ማለት እዩ ኣብ ስልጣን ክመፅእ ከሎ እዚ ጉዳይ እዚ ኣይፍቀድን እዩ ብምባል ንካልኦት ዘፈራርህ ዝነበረ እዩ ኣብ ካልእ ግዜ ከስማዓኩም ክፍትን እየ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ንዓታቶም ክጥዕሞም ከሎ ዝኾነ ይኹን ሕጊ ከምዘየለ ንዓታቶም ኣብ ዝዕውት ኩነታት ዝበልዎ
everything is possible ዝደለይዎ ኣብዚኣ እውን ብተወሳኺ እቲ ምምሕዳር ናይ ኣሜሪካ መርገፂታት ናቱ ብፍላይ ራሽያ ፑቲን ኒኩለር ይጥቀም ዳይጥቀምን መልሲ ይብ ነይሩ እዚ ሚኒስትር ምክልኻል After Ukraine began using U.S.-supplied long-range weapons against Russia, the U.S. announced that its embassy in the Ukrainian capital of Kyiv closed after receiving, quote, specific information of a potential significant air attack. This also comes after President Biden approved anti-personnel landmines for Ukraine to allow Kyiv to defend itself from advancing Russian troops. Defense Secretary Lloyd Austin defended the U.S. policy changes in an exclusive and wide-ranging interview with NBC News' Courtney Kube. He also discussed, among other topics, his potential successor, Pete Hegseth. So እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኣሜሪካ ኣብ ናይ መወዳእታ ሰዓታት ምምሕዳርና ጆ ባይደን በዓል እዚ ኣብቲ ናይ ዲፈንስ ኢንዱስትሪ ነዊሕ ዓመታት ዝሰርሑ ነቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት ብኸመይ ተርብሖም ክሳብ መወዳእታ ደቃይቕ ኣብኡ ስፔሻላይዝ ዝኾኑ እዮም ስለዚ እንታይ ዝገብሩ ዘለዎም ነቲ ኩናት ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ብዝተኻለ መጠን ገለ መልክዕ ከትሕዝዎ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ ነቲ ኣብዚ ኢንተርቪው ገይሩ ነይሩ ንሱ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ንዑ መተካታ ናቱ ተመሪፁ ዘሎ ኣብ ናይ ዘበነ ዶናልድ ትራምፕ እዚ ክኸውን ናይቲ ሚኒስትር ምክልኻል ማለት እዩ ኣብዚ ግን ክልቲኦም ኮፍ ኢሎም ነይሮም ብዛዕባ ኮፍ ኢሎም ከለዉ ንዑ ዝሓተተቶ ክንረኽብ ኢና lowering the threshold for the use of nuclear weapons by Russia. We spoke with Secretary of Defense Lloyd Austin today in an exclusive interview where I asked him about that threat from Russian President Vladimir Putin to use a nuclear weapon. But Putin has also escalated, just announcing that he's lowered the threshold for using nuclear weapons. He announced this right after. So ተሓቶላ ብዛዕባ እቲ ሓድሽ ዶክትሪን ወይ እውን ምቕያር ናይ ኒኩለራዊ ኣጠቃቕማ ፑቲን ኣታታትይዎ ዘሎ እዚ ሕጂ ንገብሮ ዘለና ናብ ኒኩለር ክወስድ ዝኽእል እዩ ኣብዚ እንታይ ዓይነት ግምት ኣለኩም ዘተንብሕ ሕቶ ተሓቶላ Press reports that the U.S. had authorized attack and strikes inside of Russia. Is there a reason to believe that Vladimir Putin may use a nuclear weapon? We've known for several weeks that they were revamping their policy on use of nuclear weapons. As I look at what they're doing, and we watch their strategic forces very carefully, I don't see a change in their strategic force posture. So እንታይ ብላሎ ናይቲ ፖሊሲ ናቶም ለውጢ ክገብሩ ከለዉ ካብ ነዊሕ እዋን ክንዕዘቦም ፀኒሕና ኢና ክንሪኦም ክንከታተሎም ፀኒሕና ኢና ካብቲ ንዕዘቦ ዘለና ብፍሉይ መጥቃዕቲ ክገብሩ እዮም ዘብለና ኩነታት ኣይረኣናን እዩ ዝብል ዘሎ ያ ኣፍኮርስ ካርሙ ይኽእሉ እዮም ክብል ኣይክእልን እዩ ምክንያቱ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ንሱን እቲ ግብሮ መልሲ ንሶም ክብዎ ዝኽእሉ ንህዝቢ ክርብሽ ስለ ዝኽእል እቲ ዝኽተልዎ ዘሎ ፖሊሲ ኣመና ሓደገኛ ስለ ዝኾነ ንብዙሕ ሰብ ረቢሽ ከም ዘሎ ይፈልጡ እዮም ስለዚ ራሽያ ክሃርሙና ይዳለውለው እንተተባሂሉ ድማ ኣብ ልዕሊኦም ክመፅእ ዝኽእል ፀቕጢ ስለ ድርዶ ንሕና ዝረኣየና ብዙሕ ነገር የለን ብምባል እዮም ከምዚ ኣሻላሻል ገይሩ ክምልስ And so we'll continue to remain vigilant in this regard. But at this point, no, I don't see an indication that there's an imminent intent to use nuclear weapons. Is he bluffing with this change? He has rattled his nuclear saber quite a bit, and this is dangerous behavior, as you heard me say before. We would expect that countries with nuclear capability be a heck of a lot more responsible in terms of how they act and what they're saying. So እንታይ እዩ ትብሎ ፀኒሓ ከፈራርህ ኢሉ ድዩ ነቲ ኒኩለራዊ ቋንቋ ዝጥቀም ዘሎ ምስ በለቶ እወ ንነዊሕ እዋን እውን ከምኡ ከፈራርሁ ክጥቀምሉ ፀኒሖም እዮም ከፈራርሁ ኢሎም እዮም እምበር ክጥቀመሉ ይክእልኒ ኤግዛክትሊ ከምዚ እዩ ዝኾነ ነገር ሓንቲ ካብቲ ተፍርህ ዓለምና እንታይ መሲልኩም ብሰንኪ እዚ ቃላት እዚ ሓንሳብ ፕሩቭ ንክገብሮም ኢሉ ንኸይጥቀመሉ ጥራይ ዝፍራሕ ደሎ ኣገይን ኒኩለራዊ ኩናት ሰዓሪ የብሉን ተታሓይስካ ምጥፋእ ጥራይ እዚ ክጅምር የብሉን እዩ ዝበሃል ሕቶ ግን ብመሰረቱ ንኒኩለራዊ ሓይሊ ክትቀሳቅሶ የብልካን እያታ ካልኩሌሽን ኣሜሪካን ኤውሮፓን ግን ኩሉ ነገር ንክገብሩ ድሕር ከምዘይብሉ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኒኩለር ንክጥቀመሉ ክሳዕ ክንደይ ይቅስቅስዎ ከም ዘለዎ ማለት ቀይሕ መስመር ተገይሩልካ ክትሓልፎ የብልካ እንተኾነ ክሓልፍዎ ፀገም የብለዎም ሶ what we see is up dangerous ወይ እውን ሓደገኛ ቴሪቶሪ ኣብ ሓደገኛ ቦታ በፂሕና ከም ዘለና ብፍላይ እዘን ተሪፈም ዘለዋ መዓልታት ዓመተ ስልጣን ናይ እዚኣቶም እንተዘይ ብቕልጡፍ ክውዳእ ጥራይና ክምህለል ዘለና ቢካዝ ኣብታ ተሪፋ ዘላውን ክልክሙ ድሌት ከም ዘለዎም ወይ እውን ናይ ምልካም ተበግሶታት ከርእዩ ከም ዝኽእሉ ኢና ንርኢ ዘለና እስኪ ኣብዚ ሓደ እቶም ኢንዲፐንደንት ሚድያ ክዛረቡ ከለዉ ክንሰምዕ ካብኦም ዝያዳ ዝርከብ ሓበሬታ
a little parting gift to President Trump before he even takes office by ramping up the potential for escalation when he authorized the use of long-range missiles. Apparently, Keir Starmer, the UK, has followed suit, and now Storm Shadow missiles have allegedly been used also on the ground in Russia, deep inside there. Interesting interview yesterday on Fox News. Trey Yingst, who gave this interview to his credit, he actually asked one of the hard questions. Last week, you criticized German Chancellor Olaf Scholz for speaking on the phone with Russian President Putin. Why? According to my opinion, that is እንታይ ኢሉ ሓቲት ወፀን እዩ ነቲ ዘለንስኪ እዚ ናይ ፎክስ ጋዜጠኛ እዩ ንዘለንስኪ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ናይ ጀርመን ቻንስለር ኦላፍ ሾልስ ናብ ፑቲን ደው ኢሉ ዝርርብ ከም ዝጀመረ ነቲ ዝርርብ ዝተኻየደ ድማ ብተሪ ነቒፍካያ ነርካ ኢሉ ስለምንታይ ከም ዓይነት ዝርርብ ምስ ፑቲን ዝግበር ዘሎ ክትነቕፎ መሪፅካ ወይ እውን ዲፕሎማስያ የድልን ድዩ ትብል ሕቶ ሓቲትዎ ኣሎ really a Pandora's box. Putin's isolation is also the pressure against him. We fight not only by weapons, as you properly said, by diplomacy. Diplomacy is so important, and only diplomacy can end this war. But sir, how can you have diplomacy without talking? No, we're talking. But after you know what will be soon. What Chancellor got after phone call? Nothing. So እንታይ ዝብል ዘሎ ይፈልጥ ኢና እቲ ኩናት ብውግእ ጥራይ ክውዳእ ከም ዘይክእል ዲፕሎማሲ ከም ዘድሊ ይብሎ ኣሎ ዲፕሎማሲ ዳ እንተደይ ተዘራሪብካ ብኸመይ ዳ ኢኻ ዲፕሎማሲ ክትገብር ይብሎ ኣሎ ኖ ንሕና ክንዘራረብ ንደሊ ውፅኢት ናይቲ ኩነታት ክንሪዮ ምስ ገመትና ጥራይና ክንገብሮ ንኽእል እቲ ቻንስለር ምስ ተዘራረበ እንታይ ውፅኢት ኣምፅኡ ይብሎ ኣሎ ኣብ ሓንቲ ቴሌፎን ተዛሪቡ ዳ እንታይ ውፅኢት ከምፅእ ደሊኻ ወላ ሓንቲ ሕጂ እቲ ናቱ ካልኩሌሽን ስምዖ ክሳዕ ክንደይ ሰብ እዚ ሓደገኛ ክኸውን ከም ዝኽእል Nothing new. And so your position right now is that Western leaders should not be speaking with Putin? Intelligence or Western leaders, they had contact on the level of intelligence during this war with Russian side. They had a lot. Europe, United States, everybody they had. But it was not, against the political isolation of Putin. It was on the level of intelligence. Why? Because you have not recognized Putin as the president because he is a killer. So እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ናይ ባዕቂ ዘገርም ሰብ እዩ ተዋሳኢ ካብ ፊልም ኣክተር ናብ ፖለቲካ ዝመፀ ሰብ እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ ይብላ ኣሎም ምዝርራብ ኣገዳሲ ግን ኣብ ስለያዊ ደረጃ ጥራይ ኢንቴሊጀንስ ስለያ ንስለያ ዝርርብ ንርክብን ኣሎ እዩ ናይ ራሽያ ስለያ ናይ ኣሜሪካ ስለያ ናይ ኤውሮጳ ስለያ ይራኸቡ እዮም ርክብ ኣሎ እዩ ዘረባ ግን ምስቲ ፖለቲካ ንዶናልድ ትራምፕ ንቭላድሚር ፑቲን ከነነፅለሉ ክንክል ኣለና እቲ ፑቲን ዝበሃል ብናቱ መለክዕ ክትሪኦ ከለኻ ቅድሚ ዓመት ዋላ ቅድሚ ክንደይ ኣዋርሕ ምርጫ ገይሩ ብህዝቢ ዝተመረፀ መራሒ እዩ እዚ ሰብ እዚ ምርጫ ከይግበር ጠጠው ኣቢሉ ዘሎ ሰብ እዩ ናይ ዲሞክራሲ መራሒ ኢሉ እንተዘይ ተመረፀ ኣነ ፀገም የብለይ ዩክሬን ብኸመይ ፖለቲካዊ መንገዶም ክመርሑ ይኽእሉ ናቶም ቢዝነስ ጥራይ እዩ እቲ ሕቶ ግን ህዝቢ ንዝመረፆ ሃገር ንባዕሉ ሃገሩ ዘዕምኑ ዘሎ ነቲ ከነነፅሎ ኣለና ንፑቲን ሲ እቲ ዕላማ እንታይ እዩ እቲ ባዕሉ ይደውፅኦ ዘሎ እቲ ረጂም ቸንጅ ዝበሃል ከም ዝነበረ ንፑቲን ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዕልዋ ክግበረሉ ክኽእል ዕልዋ ከምዚ ተነፅሎ ተሰሚዕዎ ምስ ራሻውያን ክንዘራረብ ፀገም የብልና ምስ ፑቲን ግን ፑቲን ክእል ኣለዎ ያታ ስትራቴጂ ናቱ ስለዚ ንፑቲን ደው ኢልካ ምርካብ ማለት ንፑቲን ክብሪ ምሃብ ስለ ዝኾነ ንፑቲን ክርክብ ክግበር የብሉን ብካልእ መንገዲ ግን ርክባት ክግበር ኣለዎ ብሓቂ ዘሕዝን እዩ ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘለዎ ኣብ ፖለቲካዊ መፍትሒ ንኽትረክብ ካ ከቢድ እዩ ድሕሪኒ ሓደ ዓበ ሃገር ኣብ ጎረቤትካ ዘሎ ነቲ መራሒ ሬኮግናይዝ ክገብሮ ዘይደሊ እንተኮይንካ ንዕኡ ንምእላይ እንተኮይና ኣጀንዳ ናትካ ኣብ ጣውላ መፂኻ ዲስከስ ክገብር እውን ከቢድ እዩ Otherwise, you will destroy this isolation, political isolation. Now, you were just talking in regards to the Middle East about how important it was for diplomacy and find other means to talk things to get American interest short of bullying and military force. But now then, if Olaf Scholz, apparently recognizing that his own domestic political situation is going wobbly is an understatement, but he actually reached out and talked to Putin. And then Yingst asked him, well, if you're not talking, how do you even reach a diplomatic solution? I'm not sure actually what that meant, his response here, but it seems very unhinged from reality. Well, I consider Ukraine to be essentially a heart patient lying on a table that's on life support. And without the life support, the patient dies instantly. Instead of recognizing that and perhaps looking into a heart transplant and some radical surgery, Biden and his friends want to give Ukraine a haircut and a shave and say... كونريل دوغلاس ماغريغور ድማ እንታይ ይብላ ኣሎም ነቲ ዘረባ ናቱ ኩሉ ምስ ሰምዓኮ እዩ ኣነ ነዚ ናይ ዩክሬን ጉዳይ ክሪኦ ከለኹ ድኻም ልቢ ዘለዎ ሰብ ኮይኑ ይዝርዳእኒ ኢሉ ድኻም ልቢ ዘለዎ ላይፍ ሰፖርት
دارجة أب حكمنا كفيلو بتنا أكسجين دي بتنا يقول بزوها بو زنبر زلو السب فرجهم لهم أكم عين درجة وديقو زلو السب دا يقبر زلو كما يجيرو عب مفتاح قبر خل كما يجيرو نتالبي مطبحت جيرو ديو كلمة دي مدهنيت وسيد ديو كلمة لك حوي مدهنيت ويونايت عنو من قد كنت حسب جو بايدن وجلناتو انتايا مع حقيزو ميلو أقول قام كيما ميلو شحما اليوم نو أقول قام كيما ميلو أقول خاب مقام كام وين شحما خاب ملاي تخام لبيك حوي كلني exactly اللي حجز بوز له حاجة زبلا له تخام لبز له حموم دحري لا يوكريني له زيلينسكي تصغر يوم زقوم كملو زلو ويون شحمي يوم زعلي له زلو لذي خمس من قد كمت له خمسة اللي تبغى غير يسولت وتدرى مع حلافون سلو زغنة. You see, everything's better now. These weapons that we're talking about are not going to change anything. There are too few of them. Their destructiveness is substantial, but not significant enough that the Russians are going to stop doing what they're doing. In fact, if anything, I think they're going to trigger a very rapid Russian advance and the complete destruction of whatever remains of Ukraine. So دايز بالزلو زي أطوار هنا نازلنا سخنة يكون ميزاننا يكون تغيير زخل عقب زلو يكون زخنة تغيير يكون له يس حيل زلو ما سواريهم عنوات كورد زخوليهم تحتاجن بغزر عزيهم وحدات كم دم أنا يراشا يفن السيستم الله لازم كل خال الله كلها تب علامهم كهرم زخول أيقونون لذي بزي حجة توهيب وزلو أطوار فلوينا عودة كينات لو تخبري الكام حساب يوهنت مخانون تخون كم زي كلن يزنا جروم زلو تي هكذا ما زيو بحفش أجن كالوتون كابزاناي ميغريغور كاتسيلوم نتاكو نتات نابي قصعد كيت كم تخل كزار بغلوس كسمو أبزيا هانتي تبغتي تنتناهي بومنيرو. There. Retired four-star General Jack Keane makes another welcome appearance here in New York. General, it seems to me, and you're the expert here, seems to me that everybody's maneuvering in advance of peace talks in Ukraine. Is that what's going on? Yeah, certainly there's some truth to that. I mean, the reality. تحتوسي كم زين إحنا نريو زلنا كم زين نستقبلو زلنا كل تأكيدا ولا ونتبني بايدا من محدار زبوز ولا حاجة زون ترانا أموداتا ناي سلام زتك كله كم زغلمو نسكي متجل نجار كنجبر لنا زعينو تنبر تكوينات نحوار ونقتل زتن به مغنيات يكون كنتات يكون عند رجالنا يوم زبلو زلو يلو زحت زلو التي عبد جنرال زنبريت زحت زلو أوكي. Is that when President Trump confronts Putin as president of the United States, not directly, but starts to deal with him in formulating policies, he's going to find that Putin is somewhat different than what he was in 2016 to 2020. He's a wartime commander now. He's got his economy on a war footing. He's absolutely determined to take all of Ukraine. He's frustrated that it didn't happen in a couple of weeks. His domestic population was stunned by that. And now everybody in Russia is paying some kind of a price for this war because their economy has gone down further. Nowhere near. So انتهي زبرزلو دونالد ترامب كم تناي قدم دون فلاديمير بوتين كاب كلتشنا ترشد شنكساب اسرع زفلتو زنبري كم خويني كونان كصون حنجي فلاديمير بوتين تغيير ياب زوانسي ناي وق مراحي زلو سلازي هاجرو قطبو بملو ناب كوينات تغيري بسنكت كوينات دمات حزب بزوح تصعنون قلان زوردو زلو سلازي كم ناي قدم مراحي كويني كونان كصون حي بلولو كل زنتاي جيتي مين ستريم ميديا فوكس يغون سي ان كلاتهم نايتو كوينات مقصال ربح اللو كوينات قصل دليوم ولا كنت بيز ناي دونالد ترامب نتو كوينات زي دليون تخونه اتي استابليشمنت زبالتي ميديا مخنياتو ميليتري اندستريال كومبلكس زبالتي نتو هاجر تقودا زيرزلو ميديا دما قدامي مسارح نايت اجندا ناتومي سلازي كوينات نتقصل دليوم ولا انتايت حسابناتهم دونالد ترامب مسمزه نتو كونتات كوينات كم زقصل كغبريهم زبل زلو تها تتقاقامي نعون مانيبليت كغبرو مخانهم استقال مقدي نتو كوينات نكقصلو زخللو مقدي كفتنو مخانهم قبلهم ويكسر حلي كن بلاي نغل لكن كفتنو مخانهم فلوتي جنتايو فلاديمير بوتين بحرزو كوينات مجمارو عن عبنسي قدمي تكوينات مجمارو فلاديمير بوتين was just another leader, normal leader, هذا هاجري نيرو. بزح significantly زتك أسمع راحين برا. كابز كوينات زجمرجن world leader كوين اللو فلاديمير بوتين. نا علمنا يلا كابتم عبيت مراحتي كوين وتيلو. الأمريكان نملو نيتو نيروبان زبده مراحت رايدي كله. هاجرو العلمان بتعرف زي تراي قدا وريد وخلو كتعبز خالد كنت طبعا تدمع كرخمش بكل من قد تهندي سلو زنبري ولا حنت كرخمش زي قاله صلاته كرخمش زغاله عبي
ሃገር ከም ዝኾነ ዘመስከረሉ እዩ እሱ ጥራይ ግን ኣይኮነን እቲ ምስ ቻይና ዝገብርዎ ኣብ ብሪክስ ዝገብርዎ ዘሎ ጉዕዞ ኣብ ግምት ምእታው ድማ ብደረጃ ዓለም እውን ነቲ ናይ ኣሜሪካን ምዕራባዊ ዓለም ሄጀመኒ ወይ እውን ዕብለላ ዝነበረ ንዕዑ ሚዛኑ ንምሕላውን ንታሕቲ ኣብ ምውራድን ዓብይ ኣስተዋፅኦ ዝገብር ዘሎ መራሒ exactly እዚ ሪያሊቲ and Donald Trump see it as it is Donald Trump ከምታ ዘላታ ይዝርያ ምክንያቱ እዚኣቶም ኩሉ ነታ ሓቂ ሓቢጦም ሓሶት ክዛረብ ስለ ዝመርፁ ሪያሊቲ ይወሎ ከመይ ኢሉ ዓለም ይቕየር ኣሎ ኣሜሪካ ክሳዕ ክንደይ ብደረጃ ዓለም ትዋረድ ኣላ ኣብ ዝኸደቶ ክብሪ የብላን ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ኣሜሪካ ክኽብር ዝደሊ የለ ምክንያቱ ኣሜሪካ ተምፃልካ ረብሓ ስለዘየለ ምስ ኣሜሪካ ሽርክነት ዝገብሩ ብጀካ ኤውሮጳውያን ቶም ካልኦት ፈሪሆም ጥራዮም ሽርክነት ዝገብሩ እቲ ስልጣን ናቶም ክትቋፀሮ ስለትኽእል ካብቲ ስልጣኖም ክትኣልዮም ስለትኽእል ፈሪሆም እዮም ምስ ኣሜሪካ ሽርክነት ዝገብሩ እምበር እቶም ናፅነት ዘለዎም ሃገራት ካብ ኣሜሪካ ረብሓ ዝበሃል ከምዘየለ ፈሊጦም እዮም ዝኾነ ናይ ኣሜሪካ ረብሓ ተምፃልካ ነገር ከምዘየለ ተረዲዎም ማለት ወላ እውን ኤውሮጳ እኮ ይርይዎ ኣለዉ ካብ ኣሜሪካ ዝመፅእ ረብሓ ከምዘየለ ብዙሕ ክሳራታት ይወርዶም ከም ዘሎ ግን ኣሜሪካ ፅቡቅ ጌራ ኣብ ደሞም ስለዝኣተወት ካብ ኤውሮጳ ወላ ሓንቲ ክገብሩ ይክእሉን እዮም ኣሜሪካ ዝበለቱ ጥራዮም ከተግብሩ ዝኽእሉ ወላ ኣንፃር ረብሖም እናኾነ ከሎ what we wanted to do with imposing sanctions. So that is stage one there. The second thing is certainly, I think President Biden, what he is doing is trying to get all of these weapons in there much faster and additional weapons that they wanted. I mean, it's pretty sad commentary. He should have done it earlier, shouldn't he? Oh my God. Yeah, the first year of the war, when Ukrainians showed us that they can really fight. So ብሓፈሻ ዶናልድ ትራምፕ ዝገበረ እንተገበረ ክብሪ ከም ዘይህልዎ ብኩሉ መንገዲ ኩሉ ዝገብሮ ጌጋ ምዃኑ እዩ ዝንገር ማለት ወላቶም ደገፍትናቱ ደንጉዩ ሕጂ ወላቶም ነዚ ገይርዎ ኣሎ ዝብልዎ ዘለውን ኣዝዩ ደንጉዩ ገይርዎ ፅቡቅ ገይርዎ ዝብሉ ከማን ኣዝዩ ደንጉዩ ገይርዎ እዮም ዝብል ዘሎ ስለዚ ብዝኾነ ይኹን ዳይሬክሽን ናይቲ ፖለቲካዊ ስፔክትሩም ደገፍ ክረክብ ኣይክእልን እዩ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ እዚ ጆ ባይደን ብዘይ ምግባሩ ሓደ ኣፊቱ ፅቡቅ ነይሩ ብምግባሩ ሕጂ ፅቡቅ ውሳነ ዝብሎ ኣብ ኣኸሉ ኣልግባ ቢሎም እንታይ ብዝብሉ ኣመና ደንጉዩ ገይርዎ እዚ ክሳብ ሕጂ እንታይ ፅበ ነይሩ ዩክሬን ምስ ተደር ዓመት እዩ ዝህቦም ይብልዎ ኣለዉ እቶም ዝሃቡን ዓለምና ናብ ሓደጋ ወሲድዋ ከመይ ዝበልዎ ድንዙዝ ሰብኣይ ኢሎም ከማርሩ ከለዉ እቶም ደገፍቲ ድማ ክሳብ ሕጂ እንታይ ፅበ ነይሩ ሕጂ ውሳነ ዝህብ ይብልዎ ኣለዉ ስለዚ ብኩሉ ኩሉ ውድቀት ዘለዎ ፖለቲካዊ ውሳነታት እዩ ዝውስን ዘሎ ኣብዚያስ ከስምዕዎም ባዕሎም እቲ ወታደራዊ ዓቕሞም ብቓላቶም ገልጽዎ ከለዉ quick enough and one of the issues that Ukraine faces is it is confronting Russia that has sort of re-engineered its economy for a war economy. It's producing, for example, 3 million artillery shells per year, whereas the entirety of the sort of European alliance in support of Russia is producing less than 1 million. So we're struggling to keep pace with Russia's wartime armaments production, and that's not even bringing into account obviously the supplies they're also getting from. So እንታይ ይብላ ኣሎ እንተሰሚዕኩም ኣብዚያ እታ ኩላ ዝብሉға ድራማ መልስናታ ኣባሂብዎ ኣሎ እንታይ ዝብል ዘሎ ራሽያ ተፍርዮ ዘላ ኣፅዋር ደረጃ እቲ ደረጃ ናይ ኣፅዋር ናታ ኣርማመንት ማለት እዩ እቲ ወታደራዊ ዓቕሚ ተፍርዮ ዘላሲ ኣብዚ እዋን እዚ 3 ሚልዮን ዓመት ኣርቲለሪ ሼልስ ትተኳስ ትኽእል መዳፍዕ ድዩ ካሊእ ተተኳሲ ነገር ማለት እዩ 3 ሚልዮን ዓመት ከተፍሪ ትኽእል ኣላ ብሙሉእ እቲ ኤውሮጳ እዩ ዝብል ዘሎ ኤውሮጳ ኣሜሪካ ኔቶ ብሙሉእ ኮምባይንድ ኮይኑ ብሓደ ኮይኑ 1 ሚልዮን ዓመት ከፍሪ ይክእል ኢሉ 1 ሚልዮን ኣርቲለሪ ሼልስ ተተኳሲ እዚ ኩሉ ኣፅዋር ወላ ታንክታ ስደት ወላ ገለ ወላ ሚሳይላ ስደት ተተኳሲ ጥይት እንተዘይብልካ ትርጉም የብሉ ስለዚ ነቲ ተተኳሲ እዚ ኩናት ድማ war of attrition ውግ ናይ መዳፍዕ ናይ ኣፅዋርን እዩ ዝበሃል ስለዚ ልዕሊ ማንም ዝትኮስ ጥይት ከለዋካ ክኽእል ኣሎ ብሙሉእ እቲ ኤውሮጳ ዝበሃል ብሙሉእ እቲ ኔቶ ዝበሃል ኣሜሪካውን ገለ ካናዳውን ኩሎም እዞም ኤውሮጳን ወሲኽካ 1 ሚልዮን ዓመት ከፍርዩ ፋብሪካታት የብሎም በንጻሩ ራሽያ ንበይና 3 ሚልዮን ከተፍሪ 3 ዕፅፍናቶም ከተፍሪ ትኽእል ኣብ ውሽጢ ዓዳ ኣብ ልዕሊኡ ናይ ሰሜን ኮርያ ሓገዝ ኣለዎ ኣብ ልዕሊኡ ናይ ኢራን ሓገዝ ኣለዎ ስለዚ ኣብ ላዕልነት ናይቲ ኩናት ባዕሎም ፈልጥዎ እዮም ኣብ ከምዚ ኩናት ከምዚ ዓይነት ኩናት ክትዕወት ኣይትኽእልኒ ኢኻ ብዝሒ ሰራዊት ራሽያ ኣለዋ ብዝሒ ገንዘብ ራሽያ ኣለዋ ነዳዲ ኣለዋ ነዳዲ ብብዝሒ ዘለካ ነዚ ኩናት እዚ እቲ ኩሉ ታንክታት እቲ ኩሉ ኣፅዋራት ነዳዲ ዘልዮ ራሽያ ነዳዲ ኣለዋ ገዚኣ እንተትኾን ነይራ ራሽያ ብጣዕሚ ሽግር መጋጠማ ነይሩ እዚ ብዙሕ ግዜ ዘይጥቀስ እዩ እዚ ኩሉ ኩናት ራሽያ ነዳዲ ገዚኣ ትጥቀመሉ ተነብር ነይራት ህዝቢ መናብሩ ብጣዕሚ ተበላሸዎ ምክንያቱ ነዚ ኩናት ዝኸውን ነዳዲ ነቲ ገለመለ ክትገብር ከቢድ እዩ ነዳዲ ናታ ስለ ዘለዋ ግን እቲ ፅልዋ ናቱ ውሑድ እዩ መግቢ ካብ ደገ ክትመፅእ ትገዝእ ተኮይንካ ፅልዋ ፀገም መጋጠሞም ነይሩ መግቢ ሕርሻ
مجبي اكسبورتر يمزو ببزح مجبي يمزفري ازي كل عينت مجبي everything زاد اليوم على لون كل بلا ينغلاقن مجبي مسرت او مجبي ابعدهم زياده دفري حجر يسو خليه يكون كاله دخعي نب عالم اكسبورت زجبر حجر يزي لذي انت مسرتو كالاي دما زكينات زي فلاديمير بوتين اب 2014 فتينو نيريو غداو نو ريدوم ليروم اب 2014 اب تقداينا كريميا زنبري صبو غيرو تكغبر زخل كل كالكوليت غيرو كاب شعوك ساب حجي صبو غيرو مدلاواتي غيرو ليزبا بكل بداينا تقطباناتو نزي عينت صقام كمصو زخل بروف غيرو وصني هيزبا that's why دما تاكايداناتو بتكل زوردو كرخمش زي كعلم رحند بتزخ قبرل كخلو بزوع صقام فترال كخلي تدالي خان تصنيحكا كاغن ادفانتج الله struggling to keep pace with Russia's wartime armaments production, and that's not even bringing into account obviously the supplies they're also getting from North Korea and Iran, among others. And after that sort of brings me on to the reason you're actually booked to talk to us, to talk about the cuts to defence and the changes in that were announced by John Healey not so long ago. Are those decisions made? The Russians weren't as good as we. No, I'm sorry. Once the permission came, Zelensky did not territory. Talking about the long range, he permitted Ukraine to presidency and he's not holding back. This week he permitted Biden. He's in the lame duck phase of his presidency. زاسل دي بزوج دي ام زدروا زلو ابتحوت اكيد كله زوصوان دي ابيك سون بوست جيرانيره دونالد جو بايدن ناي بحكي اب بدهي درجه ميكم زلو يزنقر نزا فيديو زياد راي مسراخا اسزو سنه زلو سانه حدا نسي يكون زوسنو زلو كالاي دما ولا ونسي يوسنو لون داريلكا تخكلنيا وسانه كون كم زيكل ابي خطري بتعمي اريغو زلو تسبتي ادمت راي كونن سب استفلالي عينه تارارغا يزلو غلسب اب سمانياتات كومبليت لك ارغ خلف لا دما نسو انتنسيف سراح سلازنبروتي ابوليتيكان عالم نوي عمتا سلستقمته ناتو صقمات الله تقولوا شكرات انقلملن بدوتاتن صقماتن او حنقولك تفطروا صقمات الله كابن ابو جن تي ديمنسيا زبلو نايمرش حمامون سلو زلو زبلو زلو لذي حجز خدو زلو بتخكل ملو بملو استوعلي قبرلو كتب الكبيري بنصارو تايم زلو ممسحتهم تم دحر مغارجا زلو زدلي ويز كبر زلو زي ابي خاطر كتامن تغلبر جو بايدن بزا حج زلو درجه نزي ابيت وسانيتات وسنو ليلك تدرب كبيري And he's not holding back. This week he permitted Ukraine to fire American missiles at Russia. We're talking about the long range ones, missiles that can strike deep inside Russian territory. كابزن ريزلنا 220 كيلومتر كيدنين ابتي بريانسك زبحال زوبا مدقعتا اكايدوم تي قدامي مدقعتي دحر اتفاقات تغبرين. Once the permission came, Zelensky did not wait around. On Tuesday he fired 6 missiles at Russia. American-made Attackam missiles. These are guided weapons made by Lockheed Martin. Their range is up to 300 kilometers. Ukraine fired 6 of them at a military facility in Bryansk. Russia says 5 of these missiles were shot down and the 6th was damaged in the skies. Some of the debris did fall near the facility, but no damage and no casualties. Ukraine is yet to announce this attack publicly, but Zelensky dropped a major hint. He said, we have long-range missiles and we will use them. I'll not go into details. Ukraine has long-range capabilities. Ukraine has long-range drones made in Ukraine. We now have not only one long Neptune, and we now have ATACMS, and we will use them, all of them. Now, Bryansk is... So, كم ريزلنا تي ريبورت كم تزبلناكم يوكرين كم زلهم تاسوار كتكملوا كم زخونون راشا دما درو كم استفتنن مبزحتو كم زخول كلون زخون يكون ناسب انوات قتل زخون زموت سب كم زيلن تزورد انواتون مانجبل ويون ازي اسم بعد كم زي نبري ويون ازي كبيت كم زي نبري يوم قليص امه غا نتي زنبره متقعتي انا هاي سمري يوم لو كنبل نخل مخنيات تعابيم تسريون يروم قبل ما نسنقهبو متقددن يروم التقداي كاب زنابي كقتل خلي. Not on the front line. It is located around 120 kilometers inside Russia. So naturally Vladimir Putin had to respond. He has revised Russia's nuclear doctrine. The earlier one was drafted in 2020. It said that Russia would use nuclear weapons only in response to a nuclear attack. Basically, nukes for nukes. That was the policy. The new one lowers that threshold. It says Russia can use nukes to respond to a conventional attack as well, not just a nuclear attack. The West has slammed Putin's move. They're calling it irresponsible. There's irresponsible rhetoric coming from Russia, and that is not going to deter our support for Ukraine.
So ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ራሽያ ብተደጋጋሚ ነቲ ናይ ኒውክለር ኣጠቃቅማ ዶክትሪን ናታ ሕጊ ናታ ቀይራቶ ኣላ ኢልና ምዕራባውያን ሃገራት ከም በዓል እዚ ናይ ዩኬ ድማ እዚ ዘይሓላፍነታዊ ኣካይዳ እናበለ እዩ ዝገልፆ ዘሎ ናይ ብሓቂ እዚ መራሒ እዚ ንዩኬ ገለ ካብቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ዝለዓለ ሓደገኛ ክኸውን ከም ዝኽእል ኢና ንርኢ ዘለና ዝኾነ ይኹን ኣብቲ ቁጠባዊ እንታይ ለውጢ ከም ዝኽእል ዊ ዶንት ኖ ቁጠባ ናይ ዩኬ ፅቡቅ የለን ግን ብኩሉ ዝከኣሎ ኣብ ኩናት ናይ ዩክሬን ክሳተፍ ከም ዝደልን ገሊፅ ኣሎ ላይክ ሲሪየስሊ እዚኣቶም ገለ ነገር ቼክ ክገብሩሎም ኣብ ሓንጎሎም እንታይ እዩ ክሳዕ ክንዲ ዝህውፆም ዘሎ ኣብቲ ኩናት ካብ ዩክሬን ርሒቆም እዮም ዘለዉ ሰው እተን ኣብ ጥቃ ዘለዋ ድማ ኣብ ጥቃ ዩክሬን ዘለዋ በዓል ሃንጋሪ ሰላም እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ወላ እውን ጀርመን እንተኾነ እውን ተገዲዶም እምበር ሰላም እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እዚኣቶም ካብ ርሑቕ ተወንጭፎም ብዛዕባ እቲ ኩናት ዝያዳ ዘሕምሞም ዘሎ እንታይ እዩ ክሳብ ሕጂ መልሲ ረኸብናን ክንድምታይ ፅልኢ ኣብ ልዕሊ ራሻውያን ኣለዎ ኣብ ዩክሬን ኦፍ ኮርስ ረብሓ ካምፓኒታት ናቶም ገለ ረብሓታት ውዕላት ገይረን ከም ዝነበራን ድሮ ብዙሕ ገንዘብ ካ ስለ ዘጥፉ ገለ ነገር ናይቲ ዘጥፍዎ ክረኽቡ ይፍትኑ ስለ ዘለዉ ይበሃል ንሱ ጥራይ ግን ክትብሎ ከቢድ እዩ ብከዝ እቲ ምህዋፅ ናይ ኩናት ኣብኡ ዘሎ ፍልይ ዝበለ ደረጃ ኢና ንርኢ ዘለና እስከ ንመለስ ኣብዚ ብዛዕባ እቲ ሓንቲ ኣርእስቲ ተኪፈልኩም ነይረ Rand is standing by at the Pentagon with more now on the U.S. plan to give anti-personnel mines to Ukraine for the first time. Natasha, could you first start off by talking about what anti-personnel mines are, how they work, and how the U.S. is hoping that this could impact Ukraine's defense, its front line? እዚ እቲ ብዛዕባ እቲ ፈንጂ ናይ ሰብ ንወታደራት ክቐትል ኢሎም ዝጥቀምሉ ዘሎ ፈንጂ ክሳዕ ክንደይ ውፅኢታዊ እስከ ንገርና ትብላ Yeah, Emma, so these are different from the anti-tank mines that the Biden administration has been sending to Ukraine since the earliest days of the war. These are designed to essentially blunt the advances of personnel, of Russian troops. And the reason they are giving these mines to the Ukrainians now, according to Secretary of Defense Lloyd Austin, who just confirmed this news earlier today, is because the Russians have changed their tactics in recent weeks and months to lead with those personnel, with those troops, instead of those mechanized forces, tanks, for example, that they had been leading with before. So now basically the United States is trying to keep up with the Russians changing tactics. So እንታይም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ቀይሕ ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ራሽያ ተቆፃፂራቱ ዘላ ወይ እውን እቲ ኣክቲቭ ኩናት ዝግበረሉ ዘሎ ቦታታት ኢና ንርኢ ዘለና ንምንታይ እዩ እዚ ፈንጂ ክጥቀሙ ወሲኖም ንዝብል ከዓ እንታይ ኢላ ትምልስ ኣላ ራሻውያን ኣብ ዝሓለፈ እዋን ታክቲክ ከም ዝቀየሩ ተቐደም ከጥቅዑ ከለዉ ብመዳፍዕን ብመካናይዝን በታንክታቶምን እምበር ብእግሮም ብፍፁም ኣይንቀሳቀሱን እዮም ነይሮም ሰራዊት እዚ ከዓ ምስ ዘሎ ናይ ድሮናት ምስ ነገለ ምንቅስቃስ ናይቶም ሰራዊት ብጣዕሚ ከም ዘዝሕሎም ኣብ ዝሓለፈ እዋን ግን ነቲ ኩነታት ስለ ዝረኣይዎ እቶም ሰራዊት ብሞቶ ገይሮም ድዮም በዘናእሺ መካይን ገይሮም ድዮም ብከምኡ ገይሮም እዮም ዝጓዓዙ ኢሎም ስለዚ እዚ ነቲ ቅልጣፈ ናይቲ ሰራዊት ድማ ዓብይ ኣስተዋፅኦ ገይሩ እዮም ዝብሉ ዘሎ ምክንያቱ እቲ ዓውደ ኩናት ምስ ሃረብካዮ ነቲ ብሙሉእ ሎጂስቲክ ከተንቀሳቀስ ኮይንካ ዋላ ፅርግያ ከድልየካ እዩ ገለ ከድልየካ ብዙሕ ነገራት ምንቅስቃስ ስለ ዘድልዮ ንሱ ከቢድ ክኸውን ስለ ዝኽእል እቶም ሰራዊት ብጉዕዞ እናኸዱ ወይ እውን በዚ ንኣሽቱ መካይን ድዮም ገለገለ ገይሮም ኣሎ ፊልም ወፃ ኣሎ ቪድዮታት ብሞቶ ዝኣመሰለ እናኸዱ ናብቲ ካልእ ዕላማታቶም ከም ዝኣትውን ኣብ ኣስኪሮም ድሕሪኡ ምስ ዓስከሩ ነቲ መዓስከር ምስ ኣተውዎ እቲ ዓብ ኣፅዋራት ቀሲሉ ከም ዘረክብ ዘሎ ነዚ ንምቁፅፃር ኢኻ እቲ ፈንጂ የድሊ ኣሎ ሕጂ ተባሂሉ ነቲ ፈንጂ ናብ ዩክሬን ይኣትሎ ዝበሃል ዘሎ ስለዚ ኣገይን ነቲ ዓውደ ኩናት መልክዓቱ እናቀየረ ይኸይድ ስለ ዘሎ ንዑ ኣዳፕት ምግባር ፈንጂ ካ መብዛሕትኡ ግዜ ሰራዊት ብብዝሒ ይሃጅመካ እንተሎ ብብዝሒ ይደፍአካ እንተሎ መቆፃፀሪ ወይ ቀስ መበሊ ኢኻ ትጥቀመሉ that's why before. So now basically the United States is trying to keep up with the Russians changing tactics here by giving the Ukrainians these mines that can essentially stall these advances by these troops. Now, importantly, the U.S. says that these anti-personnel mines, they are different from the kinds of mines that the Russians are using, for example, in that they are battery powered and they can become inert basically from a preset period. So basically they can only last anywhere from 2 hours to 2 weeks, according to U.S. officials. And that in turn, of course, would blunt the impact that they might have to civilians once the war ends, because that is one of ሶንታይም ዝብሉ ዘለዉ እቲ ፈንጂ ዝጥቀምሉ ዘለዉ ብባተሪ ዝሰርሕ ስለ ዝኾነ ንዝተወሰነ ግዜ ጥራይ እዩ ክሰርሕ ዝኽእል ስለዚ ድሕሪኡ እቲ ፈንጂ ከም ዘይሰርሕ ኢና ንገብሮ እዚ ከዓ ድሕሪ እቲ ኩናት ምስ ተወደአ ንሲቪላውያን እንታይ ፅልዋ ክህልዎ ክእል ፈንጂ ዝበሃል ክሳዕ ክንደይ ሓደገኛ ምዃኑ I think እቲ ውግን ናይ ኤርትራ ፅቡቅ ጌርና ስለ ንፈልጦ እቲ ናይ ደርጊ ኩነታት ሃይለኖ ኣብ ከባቢኹም ነይሩ ድኣ ኣብ ከባቢየይ ኣብታ ንዝዓበኹሉ ከባቢ ኣብ ከባቢ ከረን ኣብ ላልምባ ዝበሃል ጎቦ ኣብ ገለ ክፋሎ ብዙሕ ፈንጂ ስለ ዝነበረ ድሕሪ እቲ ናፅነት ምስ መፀ ብዙሕ መንእሰያት ተጎዲኦም እዮም ኣብኡ ስለዚ እቲ ፈንጂ
ነዛ ፈንጂ ትብል ከላ ቃል ክሰማ ከለኹ ጥራይ እቲ ቦታታት እቲ ኣብ ርእሰይ በፂኑ ኦልሬዲ ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ሓደገኛ ክኸውን ከም ዝኽእል ንጥሪት ድዩ ንሰብ ድዩ ብዙሓት ጥሪት እውን ከም ዝተጎዳ ኣብቲ ቦታታት እቲ ይዝከር ኣካል ቦታታት እውን ተመሳሳሊ ከምኡ ፀገም ከም ዝነበረ ከም ርዱእ ጌርካ ትወስዶ ስለዚ እቲ ፈንጂ ንኩናት ክጠቕመካ ይኽእል ግን እቲ ናቱ ፅልዋ ድሕሪ እቲ ኩናት እውን ጠጠዋ ይብልኒ ይቕፅል እዩ ስለዚ ኣብ ግምት ብምታው ቀሊል ክኸውን ከም ዘይኮነ ነቲ ሕብረተሰብ ዓብ ፅልዋ ከልዎ ከም ዝኾነ እዮም ተዛረቡ ዘለዉ ብሓፈሻ እዚ ኣብ ዩክሬን ዘሎ ኩነታት ክንሪኦ ከለና ናይ ብሓቂ ዘተሓሳስብ ዘሰንብድ ዘሰክፍ ኩነታት እዩ ግን ከም ዘለዎ ኢኻ ማለት ግን ንሕና ክንቅይሮ ንኽእል ወይ እውን ንሕና ክናልዮ ንኽእል ማለት እውን ኣይኮነን እዚ ብዝያዳ ክንከታተሎ ክንክእል ኣለና እቶም ፀሎት ክንገብር ንኽእል ድማ ፀሎት ክንገብር ኣለና ዓለምና ኣብዚአን ሕጂ ክልተ ወርሒ ተሪፈና ዘለዋ ዓብ ሓደጋ ክወርዳ ከም ዝኽእል ብሰንኪ ጆ ባይደን ካብ እንተወፂና ግን ኣይ ቲንክ ነገራት ናብ ፅቡቅ ገፁ ክኸይድ ከም ዝኽእል ዘተንብህ ብዙሕ ነገራት እውን ኣሎ እዩ ብፍላይ ዓድና ድማ ኣብ ናይ ፅቡቅ መዓዝን ኣብ ፅቡቅ ኣንፈት ኣብ ትኸደሉ ዘላ ግዜ ሕማቅ ከጋጥም ኣይንደልና ናይ ሆፕ ዶናልድ ትራምፕ ከምቲ መብፃዕታ ዝኣተዎ ንዓለምና ሰላም ከውሕዝ ወይ እውን ንዓለምና ሰላም ክባ ኣትሊስት ናብ ኣሜሪኩ ከተኩር ናይ ሎም ኣርስቲ ኣብ ዝኹዴ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ደገፍኩም ኣይተውሕዱ እናበልኩ ከም ወትሩ ነዚ ኣለበዋ ትገጥፋ ኣብዚ ዓለምና ብቕልጡፍ ሕምባቤ ብቴክኖሎጂ ኣብ ትጓዓዘሉ ዘላ ብኸመይ ክንዕወት ንኽእል ዝብል ሕቶ መጀመርያ እቲ ቴክኖሎጂ ናበይ ገፁ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ኣርቲፊሻል ኢንተሊጀንስ ብሎክቸይን ከምኡውን ሮቦቲክስ ኣብዚኦም ዓውዲ እዚ ብንእሽተይ ገንዘብ ኢንቨስት ክንገብር ይጀምር ንሕና ስማርት ከይንኸውን ንኽእል ኢና ኣብቶም ስማርት ሰባት ዝሰርሕሉ ዘለዉ ኢንቨስት ተጌርና ገንዘብና ግን ምስኣቶም ክንዓቢ ንኽእል እዚ ሓደ ብሱልን በልሕን መንገዲ እዩ ካልኣይ ኣብቲ ዘለናዮ እዋን እንታይ ኣሎ ዝዓቢ ዘሎ ርኢና ንዕዑ ክሕግዘና ዝኽእል መፅሓፍቲ ድዩ ኮርሳት ድዩ ክንወስድ ክንብገስ ኣለና ቴክኖሎጂ ንኹሉ ብናፃ ብቐሊሉ ከም ትረኽቦን ገይሩካ ስለ ዘሎ ተጠቐመሉ ሳልሳይ ድማ